Сейчас аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нухда вахъиналде цеве гьалмагъ цӀехейила. Цадахъ вичиясда бан гӀемераб жо букӀуна. Гьеб мехалъ мина къайбаалде цеве мадугьалги цӀехейила. АскӀове цо лъикӀав чи кканани, лъиялъе сабаблъун ккезе бегьулелъул, мадугьал ине вихьани какде ва дунги ун лъикӀ мадугьал цахъила ккезе бегьула. Мадугьал цо щущил чи вугонани, цо гъосухъун кконани, цо гьекъон-бахъун ккела, чамги жо ккезе бегьула. Эл мадугьаласул хӀакъ цӀакъ цӀикӀкӀараб буго. ГӀалайгьиссалату вассаламас цӀакъ гӀемер абун бугеб буго. Эл нилъеца кутакалда яхӀ бахъизе ккола, сетка кколеб бакӀ бугонани, къед балеб бакӀ бугонани, цо мадугьаласе зарал ккечӀого, мисалалъ, вахъун цеве кӀиго-лъабго этажги бан мадугьаласе я гьури биччачӀого, я бакъ биччачӀого, цеве минаги бан чӀезе чи вегьуларо. Гьебги цеве умумузул цӀакъ гьедин жоялъе гӀадлу букӀанила абулаха, мисалалъе, дол чердакалда жо гьечӀеб заманалъ, тӀохар ругеб заманалда, гӀазу тӀамулеб бакӀ батӀияб, лъим унеб бакӀ хасаб батӀияб, жиб жоялъул гӀадлу-низам букӀун умумузул. Нилъеца жакъа гьединан цӀакъ цоцазда аскӀор хъванги минаби ратиларо, цӀакъ дагьал цӀикӀкӀун рикӀкӀад батлъи букӀаниги, хур-ахалда аскӀове ккананиги, гьеб мехалъ чи кӀванагӀан зарал ккезе тезе бегьуларо мадугьаласе. Хасго мадугьаласейилан абунани, бокьарав чиясе зарал ккезе бегьулароха, амма мадугьаласейилан абунани, жеги чамго нухалъ цӀикӀкӀун бачӀуна гъосие гьабураб зарал. Щай абунани, нилъеда васигъат гьабурав чи вуго дун мадугьал. Аллагьасдаги аварагасда божулев чи ватанани, мадугьал кӀодо гьавилан буго. Гьединлъидал нилъее зарал ккунгицин мадугьаласе зарал ккезе тезе бегьуларо.